Malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ thiaŋ ɣɔamɛ. Ɛn walɛ cä ben kä yɛ kɛ tekɛ lär mi go̱o̱rä dee ben lar yɛ. Takɛ lär kä tekɛ thiec bä. Thiec kiɛ lär in go̱o̱rä bä lar yɛ. Ɛ ɣöö pan kɔn ji̱ Sabbath School ci nɛy duɔl. Ji̱ Sabbath School kä Omaha, kä duɔl ɛ ci duɔl kɛ nɛy. Ɛ duɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn ɛ naŋ ni ruac Kuɔth raar. Kɛ nhiam go̱o̱rä bä tuɔɔk kɛ min ci ruac Kuɔth ɛ lar. Min ci ruac Kuɔth ɛ lar kä Matthew. Matthew cio̱kä 28, bäth 14 a wä kä 22. Guamɛ cɛ lar ɛ ɣöö kä wiaa kä jakä naath kä ji̱ kɔaarä rɛy dööri diaal, kä lakɛ kɛ kɛ ciöt Gua̱a̱r in te nhial, kɛ Gat, kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Kä ŋi̱eecɛ kɛ kɛ ɣöö bikɛ ruaacni diaal tin cä la̱t yɛ luɔ̱th. Kä tiɛmɛ jɛ ɛn ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ amäni guut ɣɔaa. Ruac ɛmɔ ruac mi ci Yecu ɛ ba̱ny kɔn diaal. Kɔn nɛy tin diaal tin ŋa̱th kɛ Yecu ɛn ɣöö banɛ ruacni Kuɔth, banɛ kɛ däk kä nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn täämɛ, min ci nɛy ɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba tuɔk ɛ ɣöö ba Sabbath School ba record online. Ɛn ɣöö Sabbath School ba record online guic ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn naŋ ni ruac Kuɔth raar. Kä duɔ̱ɔ̱pä mi dee kɔn ɛ ŋi̱i̱c ni rɔɔdan kä ɣöö Sabbath School kä ɣöö la thil kɔn gua̱a̱th ni cäŋ ti ni kɔn kɛ thaak kɛl. Kä la tuɔɔk bä ni ɣöö la päk tha̱a̱ŋ kɔn ci tha̱a̱ŋ kɔn bäk luaak Kuɔth. Kä wa̱i̱nɛ tekɛ kɛ ti ŋuan ti ce̱tkɛ ni yɔal a Hope Sabbath School. Hope Sabbath School ni nyɛ nɔ mi ci lɛ wä jal guäth mi thil kɛ ji̱ luaak Kuɔth thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ ci lɛ pa̱k luaak Kuɔth bä cɛ ilɛ cuet. Kɛ dhɛmɛn break du mi naan kɛ gua̱a̱th ci lɛ lɔ̱ŋ kɛ ji̱ mɔ bi ruac Kuɔth bä biɛl lɛ guic thi̱n. Ɛnɔ. Te kɔn kɛ 3ABN bä mi tɔ̱ŋ tɔ̱ŋ kɛn nyin luaak Kuɔth dan diaal. Ɛnɔ. Duŋdɛ ɣɔw kɛn ti diaal ti cikɛ ruac kɛ thokdan. Ruac Kuɔth ca däk kä piny in täämɛ thuk ni do̱ri diaal ɛn ji̱n canɛ ji̱ min ci Matthew lar mi naan kä nɛy diaal. Inɔ bä kɔn nɛy tin tekɛ time kiɛ tekɛ gua̱a̱th kɛ nɔ banɛ ruac Kuɔth banɛ jɛ lat. Dee kɔn lat bä inɔ kɛ lat in lat kɛ nɛ jɛ kɛ wa̱i̱ in kɛ thukiɛn dee kɔn go̱o̱r bä nɔ banɛ nɛ kɔn bä. Bi ruac Kuɔth ba jiɛ kɛn gua̱thni diaal ce̱tkɛ mɔ la jiäk nɛy diaal ŋäc kɛ thok kɛ wa̱i̱ ni jɛ mɔ gua̱thni diaal rɛy telefonikiɛn kä Facebook mɔ gua̱th tin kɔŋ. Ɔ wän täämɛ cɛ rɔɔdɛ gɛɛr ciɛ ta̱a̱ kɛ dan. Ta̱a̱ wal kä mɛn dan, la bɔ la wän ji̱n dhɔran bia ruac Kuɔth bia wä lat kɛɛl duŋdɛ wän täämɛ. Ci nɛy la ci na la nɛy te ti lät in te ŋuan. Duɔ̱p tin kɔŋ ni dee kɔn kɛ cop ni naath ɛ telefonikiɛn kɛ ɣöö ni raan tekɛ telefon in täämɛ. Almost nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tekɛ telefon ni. Ɛnɔ. Kä tekɛ kɛ TV ni bä, tekɛ kɛ Facebook. So kɛn duɔ̱p ti tɔ̱ kɛ duɔ̱p tin dee kɔn kɛ la̱t ni ruac Kuɔth kɛ. Ɛnɔ. Ruac Kuɔth tekɛ duɔ̱p ti ŋuan ni dee kɔn kɛ la̱t ni jɛ. Kɛ banɛ Sabbath School banɛ jɛ record ɛmɛ. Mi lar kɔn i̱ banɛ jɛ record ɛn jɛ ni ɣöö cɛ bia duŋ ji̱ Omaha kärɔa. Ɛ duŋdan kɔn diaal. Duŋdɛ ɣöö mi go̱o̱r kɔn thi̱n la läär in go̱o̱r bä la̱r kɔn in täämɛ kiɛ thiec in go̱o̱r bä kulɛ thiec kä kɔn. Ɛ ɣöö naŋ ruac Kuɔth raar kä tɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p technology kä. A tɛk kɛ ti ŋuan ti la naŋɛ. Studio naŋ rɛw tin cɛ la̱r in mi nan ce̱tkɛ Hope Sabbath School. Kɛn mi cɔal ɛ 3ABN ti la guic kɔn kɛ tɔ yɛn nɛy ti ŋa̱c kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Kɛ studio ni ti di̱t. Kɛ studio ni ŋa̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä tekɛ kɛ support mi gɔaa kɛ pek yio̱o̱ni. Kɔn canɛ bä lɛ go̱o̱r ni wä banɛ ruac Kuɔth bä banɛ jɛ naŋ raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi expensive mi dɔ̱ŋ mi canɛ bä luɔ̱ŋ ni jɛ. Kɛ canɛ studio mi ce̱tkɛ nɔ canɛ jɛ bä luɔ̱ŋ. Kuoth bä cɛ duɔ̱ɔ̱p ti ŋuan yɛ kɛ rialikä te dee la̱t ni ruac Kuɔth. Ɛnɔ. Duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱ŋ in dee kɔn ɛ use in term mi jɔal ɛ Switcher Studio. Switcher Studio mɔ lät ɛ ce̱tkɛ professional studio ni tin cɛ nyuɔth yɛ mi nan. Duŋdɛ ɣöö cɛ use ni camera ni ti di̱t ti kɔn. Ɛnɔ. Lät ni mi ca lät ni jɛ mi dee use ni iPhone ni. Ɛnɔ. Duŋdɛ ɣöö cɛ mɔ ca gɔr mi ca nɛn ca gɔr annual kɛ monthly mɔ. Guɛcä dɔ̱ŋ lo̱k ɣöö bɛ wä piny gua̱a̱th mɛ tɛk gua̱a̱th ni naŋ diɔ̱k subscription dɛ. Subscription dɛ la bä tɛk mi deri lɛl kɛ $31 a month. Kä tɛk mi deri lɛl kɛ $49 bä a month. Kä tɛk mi deri lɛl bä kɛ $280 bä a month. Ɛnɔ. Min go̱o̱r nɛ yɛn täämɛ kɛ jɛn tuk ruac ɛmɛ ɛn jɛn ɣöö dɔ̱ŋ canɛ bä lɛ wä kɛ mi te yio̱w ti ŋuan banɛ tuɔk kɛ yet kɛ jɛn 31 ti kɔn. Ɛn 31 kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ tɛkɛ päth da̱ŋ 12 kiɛ ruɔ̱n tɛkɛ päth da̱ŋ 12 dɔ̱ŋ go̱o̱r nɛ da̱ŋ 12 ram kɛl mi ci rɔɔdɛ yac ɛn ɣöö bɛ pay kɛl bɛ yuɔr piny rɛy ruunä. Mi dee la̱t ni ruac Kuɔth. So yɛrɛ bä kui̱ ni jɛn bä kä yio̱w ni la yur telephone ni piny kä pay. Ɛnɛ mi ciɛ la ri pay kɛl rɛy telephone ni rɛy yio̱w ni la yur telephone ni du biɛ la go̱ri biɛ la kam mobile lɛ ni ruac Kuɔth. So deri pay kɛl deri jɛ yuɔr piny thi̱n kɛ jɛn Switch Up Studio mɔ. Ɛn täämɛ kä Omaha, ci nɛy naŋ bä kɛl cikɛ jɔɔy kä ruɔ̱n ɛmɛ bä ci päth da̱ŋ rɛw ci ku thuŋ thuɔ̱ɔ̱th thi̱n ci duɔth ni päth wäl kä rɔɔdiɛn. So mi ci nɛy da̱ŋ ŋuan cikɛ jɔɔy ci ku duɔth ni nɛ bä kɛl. Ɛnɛ nɛ bä kɛl in ci duɔth mi go̱o̱ri dee la ram kɛl rɛydiɛn. Ɣän dee rɔ yɔt kä kiɛ dee dämandan ni Malakal la kuäär Sabbath School kä Omaha bä. Deri jɛ yɔt kä. Number in deri jek na 402-590-4105. Kä mi ci jɛn nä bä mi go̱o̱r bi jɛn kä email bä. Email bi a gɔ̱a̱r kä kamlonylueŋ@yahoo.com. Ɛnɔ. Gua̱a̱th go̱o̱r bi di cop nä mɔ kiɛ deri mi ci dämandan nä Malakal mi ci cop kiɛ any church elder bä. Mi ciɛ luäŋ kɛ cop kiɛ ni ram mi ŋi̱i̱c ma raan luaak Kuɔth kä Omaha. Mi ciɛ luäŋ kɛ cop bä. Ŋot ɛ gɔaa. Ɛnɔ. Ruac Kuɔth ban jɛ naŋ raar kɛ dup diaal. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, duɔ̱ɔ̱p mi go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ. Thiec in rɛw dee nyɔ. Ɛ duŋ internet kä mɛ nan duŋ do duŋ internet kä ɛn täämɛ ca rial kä ji̱ Omaha. Ci ram kɛl kä ji̱ Omaha cɛ office de cɛ ŋun. Kä ba ruac Kuɔth ba la wä lat thi̱n ba wä record thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛnɔ. Min dɔ̱ŋ in go̱o̱r kɔn ɛn ɣöö studio sometime la go̱o̱r ɛ camera ni tɛ expensive ni ɛlɔ̱ŋ. Camera ni ti kɔn sometime camera kɛl kɔakɛ kɛ 2000 wek kä 1000 kuɛ depend kä min go̱o̱ri. Ɛnɛ. Kɛ ɣöö ci kuth kɔn luɔk kɛ app mi yi̱dɛ kɔn yuɔr ni $30, 31 kiɛ 49 kiɛ 28. Nɛmɛ a bɛ mɛ ca lat kɛ iPhone ni. Mi ji̱ ram mi ti kɛ iPhone bä kɔn go̱o̱r kɔn iPhone naŋ diɔ̱k kɛ banɛ program mɛ bä kulɛ wä. Go̱o̱r iPhone naŋ diɔ̱k. Mëë ji̱ ram mi tekɛ iPhone mi go̱o̱r ni wä biɛ thop ɛn wä ba wä la ni ruac Kuɔth bä. Kä guɛcä dee ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee nɛy iPhone mɔ dee nɛy ɛnɔ go̱o̱r nɛy iPhone naŋ diɔ̱k. Kä go̱o̱r nɛy iPad kɛl. iPhone naŋ diɔ̱k kɛnɛ iPad kɛl. Mëë ji̱ ram mi ciɛ go̱o̱r ni wä bi ruac Kuɔth biɛ naŋ raar kɛ wä dee ri telephone du biɛ thop. Kä dee rɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Min bi kɔn ɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ wä mi bi kɔn delay. Bɛ kuan duŋ telephone ni täämɛ kɛ wä ci ji̱ Omaha ca päth naŋ ŋuan ti nhiam ca kɛ yuɔr piny. Ɛnɔ. So duŋ telephone ni jɛn ibi kɔn a go̱o̱r kɔ telephone iPhone la wa rep ni waŋdɛ mi nan camera dɛ kɔ bɛ kulɛ jɔɔy la mi gɔaa. Kɛ bɛ kulɛ jɔɔy mi yɛr kɛ cɛr mi professional mäth. Ɛnɔ. Thiee yɛn diaal bä ɛnɔ, mi lotdɛ rɔɔdɛ deri iPhone du ki iPad du deri jɛ thop kɔ dee wä la ni ruac Kuɔth. Ɛnɔ. Dee la kɛn thiecni ti tɔt tin go̱o̱r bä no̱o̱ŋ nhiamdun ɛn walɛ. Ɛnɔ. Ɛn täämɛ cɛ thil gua̱a̱th banɛ wä dɔŋ ni duel nath. Duŋdɔ wanɛ banɛ telephone ni kɛn wä dɔŋ. Banɛ kɛ do̱ŋ Facebook. Ɛnɔ. Banɛ ruac ni Kuɔth banɛ kɛ share kɛ nɛy diaal gua̱th ni diaal in tekɛ thi̱n. Ɛnɔ. Ɛn ji̱n in go̱o̱r bä ben thiec kɛ yɛn walɛ, ni bi Kuoth Nhial bɛ yɛ puɔth. Banɛ lɛ ben jɛ juɔk ɛmɔ, mi cɛ kään kanɛ tok, kä banɛ ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö dɔŋ kan telephone ni kan kɛnɛ jek. Ɛnɔ. Mi ji̱ ram mi go̱o̱rä bɛ subscribe, ɛn jɛn contact dee nin cä la̱r. Kä banɛ ruac Kuɔth kɛ dɔŋ dee kɔn ɛ tok kɛn ɣöö kua record ni ciaŋ ɛn Sabbath School. Bɛ dhil tekɛ Sabbath School mi la kua record kɛ 45 minute kiɛ 1 hour. Then kɛ kɔrɛ mi tekɛ ram bi jiɛn rɛy juɔkä. Then derɛ question den ca thiec kɛ Sabbath School derɛ kɛ ben luɔc. Ɛnɔ. Cakɛ dee record kɛɛl kɛn diaal kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca la record ɛ bär alɔŋ bä la thiɔw raan thiɔw time ɛn ɣöö bi guic ni jɛ. 1 hour kiɛ 55 kiɛ 45 minute ŋuan kɛ lɔŋ kɛ juɔk. Ɛnɔ. Nyin in go̱o̱r kɔn ɛ lɔn line na la thunä 2 hours ciɛ mɛ gɔaa lɔŋ la jaak na kä ŋɔaŋ. Ɛnɔ. Ba Sabbath School, mi go̱o̱r bɛ tekɛ thiecni. Min dɔŋ in go̱o̱r min doth, duŋ kä yio̱w tin go̱o̱l tin yuɔr kɛ piny kɛ kɛn subscription mɛ. Min no̱ŋ yio̱w ti go̱o̱l thi̱n $31 luaŋ a duɔrɛ record kɛn kä ba jɛ kä Facebook kä jayɛ kɛn bä kä YouTube. Ɛnɔ. Duŋdɛ no̱ŋ na guest speaker kɛl. Guest speaker in jɛn dɔ mi ŋi̱i̱c jɛ wä ma walɛ kä ca la go̱o̱r ba pastor kɛl ba invite kɛn gua̱thni mi kin dee invite kɛn kä wi̱i̱ni tin kɔŋ dee invite ni ram kɛl kɛn kɛ kɛn 31 tɔ̱tɔ̱. Ɛnɔ. But mi ci 49 mi ciɛ yuɔr piny moc ji̱ window naŋ rɛw. Ɛnɔ, der nɛy da̱ŋ rɛw der kɛ no̱o̱ŋ gua̱thni ti go̱o̱l, ram kɛl no̱o̱ŋ kä Australia, ram kɛl no̱o̱ŋ kä North America gua̱th mi dɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kä mɛ 280 ti kɔn, 280 ɛ studio ni naŋ diɔ̱k. Te ca mat kɛɛl kä kɛɛl. La bi dee kɔn tekɛ account kä North America, dee kɔn tekɛ account kä Australia, kä dee kɔn tekɛ account bä piny. Gua̱th lot rɔɔdɛ mɔ piny mi kuɛ la Kampala, kiɛ kuɛ la Gambela, kiɛ Khartoum bä. Gua̱th ci rɔɔdɛ luɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Dee kɔn ruac Kuɔth dee kɔn ɛ nyuak kɛɛl ni lun ca dee lat ɛ ji̱ Omaha kärɔadɛ. Dee juɔk ɛmɛ dee lat ɛ ji̱ Gambɛla, dee juɔk ɛ dɔ̱ŋ dee lat ɛ ji̱ Australia, dee juɔk ɛ dɔ̱ŋ dee lɛ ben lat ɛ ŋa̱ni ɛ ji̱ North America. Mɔ mi ci kɔn luäŋ ɛn ɣöö banɛ 280 banɛ yuɔt piny. Kä 280 banɛ lɛ jakä ruɔ̱n i̱ bee mi. Jɛn ruɔ̱n ɛmɛ tuɔk ni nɛ jɛ mi cɛ gɔaa kä Omaha. Kä banɛ jɛ wä guic ɛn ɣöö mi dee kɔn luäŋ kɛ mat kɛɛl kɛ wi̱i̱ kɔn di kɔŋ. Ɛnɔ. Kɛ dɔ̱ŋ dee ni banɛ go̱o̱rä banɛ ruac Kuɔth banɛ wä share bä kɛ nɛ kɔn di kɔŋ. Thin ci tɔ ji̱ Seven Adventist bä. Ɛnɔ. Dee la jɛn in tɔt in bek kä yɛn walɛ. Nɛ thank you. Kuoth puɔth yɛ.